Sensacion Padilla y toda la gente que nos acompaña y toda la gente ya que viene llegando de distintos puntos de la Ciudad de México. Hoy viene a sacar una canción. Vamos a bailar el pasito y tela. Venga el ritmo, esta noche por aquí. Vamos a bailar ese tema, se llama y se titula. Se abraza. Para que esta noche venga. Ritmo sabroso. La música de los barrios en México. Este es el sabor para ti. Esta es la buena música. Ahí. No pido perdón, pero les suplico que venga mi madre. Yo quiero mirarla, besar sus Bienvenidos. que tanto han llorado, guardar en mi mente su rostro bendito que hay que marchitarlo y sola he dejado. Como dice que dice. Como dice que dice. Todas las mañanas veo una ancianita muy desesperada preguntando por su hijo. Que no da un sentido. Organización Padrotes. Inocente, se lo ha capturado y lo condenado. Dice que dice. Vaya con sabor esta noche, bravo. Oiga, señor juez, no pongo disculpa, no pido perdón, pero les suplico que Llegó la gente de Sonido Padilla. Que se pasa hasta el cielo. Corre Zacatesco. Llegó la gente de Sonido Padilla. Bienvenidos hoy.
Rafael Martín Carrera. 2013. Organización Patrones. Junto a mi gente de España. Sonido Jorge y su sonido de turbina. U.s.a. Aplica el tema. Vamos compañeros, continuamos adelante en este programa. Bienvenidos, así que continuamos. Tenemos aquí a Fruco y sus